Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚘𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚘𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚘𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚟𝚘𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚟𝚘𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Hallelujah. Ya, ni le atua i nei a fiapi. Ma lor soifua pa ma lor langi ma. Ya utatou maua foi le nei a fiapi. Tu sai mal por kalame. Ya la unanga al Global Kingdom TV channel. Ya ilana por kalame ole manai ole manava o galuega. Amen. Ya e whaatalo whatuai Samoa. Ya ile nei a fiafi. Talofa atu foi le ainga o Keriso, ia ai mai se pa anga umalaba ale nei au unanga. Ia whatalofa atu foi ia tātou sponsor, ia ona ufaisto tele o tau, ia ai olo sila ane lungo le tātou screen, ia male page foi al Global Kingdom TV, ia pe afia maua ia titaios ia ma so tainga, ia e au ngafo ia, Lea au omnanga, malea au omnanga, ya te oe mahau, amen. Ai ole amataina le tātou manai o le manava o galuega i se tatalo, ia tātou fai me whaasolo ai lea i le nei a fiafi, mātou whawheteia lava oe anganga pa ia i lau taitainga, ma lau puipuinga, mai a i tae ao, se o mai le nei tū la fiafi le atua, e ia le malanga le maliu maleoti o whaalawelave whaafoesei mātou te le mailoa. Ai o mātou whaafitai le ia manoa, le li ie wau lia mai manuia, ia whaataunuina ai fōi le mātou polo kalame, whaatatia le li ie i lea fiafi, ma lea fiafi, o le manai o le manava o galuega, bala auta mai lau whaauunga le mea whai galuega, ia e seli ai le whaunga, i le whalongolongo a lau whanau, a vea lava lau upu le ali ie, ia o se tau mawhitanga, e whaamalia ina ai o mātou wanganga, ia a wau mātou wolanga whaatalitali, lo mātou wolanga au auna ia te oe, walata lo toe fio mai ta ma. Whamnia mai la fio, o ia te oe le vi inga ona o Yesu. Amene. Mene, ia whaatalo whaatu poi le CEO o le nei au omnanga, ia le sunga i whawhengainga ia Mike Malwhalitua, ia e mai se uso a au auna, ia o lo lātou ngālulu i mai au kilani, ia a Wellington nei, ia o lo uaruato i nei tātou por kalame o le manai o le manava o galuega, whaatalo whaatu poi wō mai masani, amen. Auna fo ia le atua, i le whata whaitaulanga, ma le whata whaitaulanga, ia e mai se fo ina i o mātua whaaleanganga,
ia me se foi nei o matua malolo malo ia pasta pele te palitua ia felila ia di ia o le atua i le lua tāpua inga ma le lua tātalo ia a our favor ia au nei ia mai se ia malona malo be ia lele Aleluia, ia faifo ua manava galuega lenei afiafi ia o le tualalo al Paul Kalame ia faifai malia e lo sa tatou te taunuu i le manuia i o tatou ainga ia pe atoa le tai ma faifai malia e lo sa leanga ia fa'alavelave fa'afuese'i e lē ma'alofia tatou te lē manana o ai ia e tāua le to'a o le tai ma faifai malia e lo sa ina ia taunui ai i le manuia a faifo laua e tapena e te alu te faigaluega lenei afiafi ia anga lelei le atua i fia'au magaluega ia fa'ataunuina foi fuafuaga uma ia a manava foi ia tatou aga'i o tatou aiga ia o lo'o fa'atali mai nei o tatou matua ia o tina foi ia ma le fanau ia aua lava le afiafi i ia le atua i lenei afiafi Samoa o le tatou tatou manai o le manava o galuega lenei afiafi ia o lo'o fa'auaua le tusi IOPU ia o lo'o le laigata mai i le faiupu se fulu ia le la tatou fa'auma le tatou mataupu le alona lua e maua lana tatou tusi faitau i le tusi IOPU i lona mataupu e lua ia a o lona faiupu e se fulutasi, se fululua, se fulutolu ia o le tatou manai la o le manava o galuega lenei afiafi e le lau tago e faitauina ua fa'alogo ua e to'atolu a IOPU i nei mea leaga uma ua o'o atu iā te ia ona latou ua mai lea e taito'atasi mai lona nu'u o elifasa le timanu o piritati le su'a o sua ma sofara le na'ama ua latou filifili ua loto gatasi e o mai e fa'amafanafana iā te ia ma fa'amatala loto atu iā te ia na latou va'ai mamau atu ua latou lē iloa o ia na latou fetagisi ai lea ua leo tetele ua latou taito'atasi ma seei lona ofu ma asua e ilunga le efuefu i o latou ulu ona latou nonofo ai lea o i latou maia i le ele ia o e fitu ma po e fitu ai le i tautala atu o i latou i sina upo iā te ia auā ua latou iloa ua matua te lē lava lona tigā fa'amunia mai le atua e tusa ma le faitauina o lana afioga ia fo'i pea ma tumau iā te ia lona vi'iga e fa'amavau amen o le manai la o le manava o galuega lenei afiafi e fa'aupuina fa'apea o UO mo aso uma ae uso mo aso vale o UO mo aso uma ae uso mo aso vale taitonu Samoa ua e malamalama lelei i le uiga o lea fuasifaitau e lē leaga le faiuō e lelei le faiuō o a'u fo'i o le tagata e faiuō tele ua i fa'afeagaiga o uso fo'i e masani e lē leaga le faiuō ae pei o le talatala mai a le fuasifaitau lea e UO mo aso uma ai o mai loa taimi o faigatā ma puapuaga ia e pia tula'i mai a lo tauso o lo tuafine o lo ta'aiga ai ai fo'i isi UO e sili atu le latou agalelei ma le alofa iā te ia nai lo tauso ma lo tuafine so e iai a UO matuā mafana le lua mafutaga matuā lelei le lua mafutaga e peia o lua se uso tu ofe ona ua masani lesi ua masani tala ua talitali e le ise masalosalo lesi
e whapena uma la le tolu lea. E tono lea mai ante I tātou. Po le afo I se tātou baba I antu iai. I le whai ngā wō lea. La tātou malama I foi. E iai le toalua lea wōa IOPU. E so e toto maa ano. Lona winga e uso. O le winga leo le tātou mata upu le nei a fiafi. O UO MO ASO UMA. O uso fo I MO ASO VALE. E ui lamba e na iaini si UO e pei o le tala. Pei o le whaaswhaitau lea. Lona winga iaini si UO I le tū mai taimi o mawhitianga. A iai fo yisi UO. Pei ona outa ua le taimi o whana. Matua ma whana le le UO mawhitanga. O pei o se uso tu ofe oe maia. Amen. E so soani taimi te mawhatia ai. O te so soani foi I taimi e mawhatia ai lata wo. O le tātou wā talala le neia fiafi. Pela ona tala mai le foi upule e sfulmaltasi. Ua whalongo wo e tōtōlua IOPU I nei mea leanga uma wo atu I ante ia. Ua longo le tala I wo ia IOPU. Wa yaile mea ua tupu le lato wo. Ai leo lato malama. Po le ale whaapongai, po le ale mafuanga. Wo o ai mawhatianga I sio lato wo. Wa lato whalongo. Wa ave ese le tamau a inga o IOPU. Le ngata fo ilea, wa ave ese siana whanau. Le ngata o tama, ia au tamaitai, o se me sili o na whaingata. Le ngata fo ilea ilea, leo whalongo mai. Wa o le mai papala I sio lato wo. Fa mai le tala. O ngā whelongo a I lea o le tōtōru lea. Ma fua ma sauni uni. O le ase aso le lei, le ase taimi le lei. E lātou te o maiai, e asi le lātou wo. Te loa o le nātura leo I tātou. Tātou te whalongo loa. O le ale mea o tupu o tātou uso, nei o tātou tua whawhine, nei o tātou ainga. Ia ai mai se foina ia tātou wo ua matua ma whana le mawhtanga. Te loa e te tūlai. Te tāpena se soani la se me maua e te anga le iai se whalawe lawe. I le mea wo o I la wo ai me se foina ia tātou ai. Te loa tātou te le fia maua le mea o le tutupu o whalawe lawe. Ia ai whale hango iai. Ale manai ia a tātou atu lai Samoa. So o le anga le leia fia I o nei tātou ainga ia tātou. Pe a whain whala me lawe bili mai matan. A whaila bili mai e tapele tātou telefon. E whale tu leila ma whale fia nei o tātou ainga ia tātou. O le tala lea. Na wha longo lo iai ia pelitati le sua ia masofara malesi o tama o 𝚟𝚑𝚎𝚘 ta pena fe petanga fui feso ta ia le o la tou matau mo fai po le ale taimi male aso ia po fea le la tou mafuta ia maua le nganga o fantasi ai. Te loa o le tele o lima e mama ai se avenga. Tu mai lo tau au, tu watu lo tau au. Le ase ngā ruenga mamafa. Ia a tele a iei lima, tele iei soani. Ia ona mama lea. Amen. Pi whapena fo I le manai o le manava o ngā ruenga le nei, I le nei a fiafi. Te le tonu sa e usui, te au mga ruenga. Sa le ngata foi a foi to rua o rua maritina sa rua tau foi USO UMA. Ia aiona I whanau I whau mga I awa onga. Ia foi nisi whanau o maua ngā ruenga.
manai se ainga e to tele lau fai ngā ruenga pulu lima whaatasi e le ngā tei manuia e tono o le ainga. Amen. Ia ai mai se fo i le anga i lumo o le whanau. Ia ai le ngā tai lea pe iau na uta ua le tai au. O le tātou whaasiu mātai nei o tātou ainga. Ia a whai fo soi fo mai mātua ia uso fo i matua whawhine. Ia o le tātou ngā ruenga lea. Amen. Ia auane o tātou tuua nei o tātou ainga i Samoa. Ia e mana o mia e la tau le fsosoan. E peila o le tūlanga lea wai ai ia le ainga lea ia po o iopu mana wo. E le tū mamao ia wo iopu ina wala tū longo tala wai ai le mea wa tupu i le la tau wo. Ai pe e lua ni vaenga e pe o na tala mai le tātou tusfaitau. O le vaenga mua ina ia whaanoa whaatasi mai iopu. O le mafuanga le watawhai le tofa ia mawhina ngalo maloto o le tōtolu lea o maia se e tātou wō. Se o tātou wō tātou te whaanoa whaatasi mai iopu. E pe tasi lea mau ia malitalitonunga le Israelu. Ina ia lātou whaanoa whaatasi mai o whaanoa. Te loa ina ua maliu ia Mose. Tōp se fulu aso o whaanoa le nuu. Whetangisi le nuu. Ono le lātou mawhtanga ma le lātou teita. E pe whapena le anganga ma le mafuanga ma le whapongai. Wā e aise tō wha. Ina ia ele tōtolu lea e o e asi le lātou wō. Lona lua vaenga na mafuai le asinga. Excuse me. Ina ia wha mawhanawhana ia iopu. Te loa te mawhatia ai atu loa ua saulo lo uso, saulo tua fine asi mai oe, ai mai se foi nei mātua ba atu hanga i mai le whanau. Ia ai muli tai foi, ia se vali atu sau o pele ia te oe. Te iloa e a vea le lātou wasia singa ma sesi foi malosi. Whātupu i ane ia te oe. E maua foi so malosi, ma fia lo ma fau ma lo loto, ina ua e vava ai mai. Ia ua sa vali atu, se au whanau, e mes foi na i o uso ma tua whawhine, ma nai au wō. Talitonu foi lan ma nai o ma lava ngā renga nei a pia. Ke lona dua wheiloa i ma lau wō i lungo tonu whalwhai ngā renga. Amen. A whai foi wa e a ngā i le whale ia. Whai ma lie lo sa. Amen. O lai foi matua whaatali le mai lau wō, lau mana mea. Ma lau tautonga. O le wō e sili o na pele ia te oe. Amen. E te lua ai whaatasi lungo le la o ai. Whai mea whaatasi ma sia wō. E ta lofa iai nisi wō e. Wa lima te iai. Talitonu e le manaia lea tūlanga. Ia vea lau wō lau mana mea. Ia ma lau tautonga. O lau wō whapele e te fia iai. Praise the Lord. E te lua whai mea whatasi. Awale manuia o le ainga. Manuia le kālesia. Ia e pe o na tātou iai le nei vai tau. Ma le nei o langa o tātou iai. O le manai na manava o ngā luenga. O le UO MO ASO UMA. Ia ai USO MO ASO VALE. E pe o na uta ua iai fo inisi uo. O le matuanga le leia ma soani i taimi tātou te mawhati ai. E peila o le talanoa mai a IOPU. I ana wō nei e tōtonu. Amen. A tātou vava ai i le wō mua a IOPU e ngō ia e whasa le tīmani. Ia pole a fo isa na talanoa mai.
ia polea fo i se la va la lata mai iopu. Praise the Lord. Ua mawhana ai le la mawhatanga. Le a ua tu ua lona ainga. Amen. Tu ua hona tiu te whai tonu o le ainga. Ai sau ai malanga mai se i sau e asi lana wo. Leanga o ia o le UO mo aso uma o ia fo i o le USO mo aso vale. Pamailari whamtalanga ia erifasa le ti manu. E iai le mau ma le talitonunga e tupunga mai i le ngafo e sau. Ia po e toma. Mataulia o e toma e tupunga mai a e sau. Amen. E iai la le talitonunga ma le mau. O i e tupunga mai ai ia erifasa le ti manu. Ai mata la iai. Ia mataulia foi o yoku. E pei e sau long na ngafa ia sarai. Ia lona winga la o le whanaua a pero amo. O Isaako la e whanaua ia kopo ma e sau. O le leinga la le sa wai ia Elifasa. E whoninga mai la, o le matua so toto so a ano. So ipi ia iopu. Ma Elifasa, e le ngata la o Elifasa o lana uo. A o ia fo i o le uso. Uso tu ofe. Le hanga e toto ma ano. A le o sau. E uso ala e so uma. A le o i taimi o aso vale. A le o sa vali mai. Ia Elifasa le ti manu e sau e asi. Ia siana uo ia po so na uso fo. E te mauai o il kene se tonu ono. Fai upo e whama, fai upo e suma, le tasi le ngafa o Elifasa le ti manu. E te maua foi le nofua i ngā tupu mua. Ia fai upo e tolu lima ma le tolu ono. Pe ai fai tau ia e te mauai la le ngafa tonua o Elifasa le ti manu. O tangata ti manu, ia po o Elifasa foi. E lau loa tele i le poto ma le ata mai. Ala e fai mai ai e obai o ia Yeremia ngai whawhitu whai upo e whitu. O whea o ia le poto ma le ata mai o timan. Longo winga la e tala noa mai la ia tangata ti manu lesa weiti ia Elifasa. E lau i loa ia o na po ma ia vai tau. O tangata tele tumu le poto, tumu le anta mai. O lana tala noa mai la ia iopu. O lana tala noa mai ia iopu, ma whailo mai ia iopu, ma whailo mai le afianga whaale tangata. Afianga whaale tangata. Ai mata i le lalolangi le vai taule nei. Ile lalolangi, ile afianga le iai le lalolangi. Ia po mo meo whawhitauli, ia po mo meo isu, le ile lalolangi. Mua. O le swinga o le tau, climate change. E tusa o le manaonga le tau mawhai le lalolangi, nei vai tau e fix ma iai se fofo. O le swinga o le tau. O te loa e malama ai sa mo e le vai tau o le lalolangi toa le whawhitau le leo e ai. A le tau mawhai la tau po le ase awala. E fofo ai le whawhitau le lea. O le talanoa la lenga talanoa ai ia iopu o ia ti manu Elifasa le ti manu ia iopu. Ona wa afia ia afianga fa le tangata le wa maua iopu. Le ale mafu anga iopu. Se tala fa tau lata mai. Ona wa afia si o manga o iopu malona ainga. Wa afia le tamau ainga
o iopu malona ainga. Wa afia ia le ainga o iopu. Ile ngata ilana whanau. Ia a o le tua lalo mai ale tina ma whapea mai le mataupu ale lua. Tama whaiwhai ia i le atua, lo atua ma e oti ai. O lea wa afia. Afia le tangata o lana uo whapele pele. Lati a lunga le lunga e tas. Lati a aile la o ai e tas. Lati whaiwhai mea whantas wa afia. Ai mai sia na whanau. O lea le tala noa mai e li whasa le ti manu i lona poto ma lona hata mai i a iopu i le a fianga wha le tangata o lea wo o iaio. Te lofo ie e te masani le tūlanga e tala noa mai aila wo ia te oe. Le tangata fo i laua ia te ia le mea alofa ma le taleni o le poto ma le anta mai. E fesoso ani ia te oe mau. Amen. A whai o le tangata, a whai o Iesu whawhita auli po le palama. Ia e mawhai a whona tala noa mai ma soso ani mai. Ia ma sau fix le awhianga na ia i ta ua. Hallelujah. E peo a awhianga le ua iai. E le ngata lai le lalo langi lau mata atu i le climate change lona fesuia inga le ua iai. Au te loe le ise tali. I lau lama tali tonunga. La nga o le atua na te mawhaia o na fesuia i le tau. Amen. Ina ia maua e le tangata le mana onga le manao ai. E suia le tau. Teanga o le tau ia ma le season o le meanga e pule ai le atua. E tau mawhai mai fo i le fili langa o le nofo le bani monimo. E mawhai fo ia na sui le tau. Ia mai ba aila le tau mawhai ngā Italy. Le nga tau mawhai, le ai e leo Italy o i le nuu leo la walapi. Le nga tau mawhai e sui le tau le lato poto ma le lato mawhai. Lato ata mai e mawhai ai o na suia le tau. Ai te ua umane, wa le suia le tau. Ai mawai lato le lolonga, e le IO MO. Amen. Tau mawhai le tangata e sui le tau. E leo se mele la a tātou lo lava i loa. Pule le atua langa o iena na amaya le tau bebela, le tau maalili, o le timunga ma le mawhanawhana. Amen. Wha tau amaya le atua le taimi o noa. E o la ai tātou, ai ono le tangata ia. O ana fo i whainga le walaina le hanga le tau. Amen. Lona lua, o le awhianga le iei le lanolangi, e peo la tala mai e li fasa le tīmanu. O le taunga tā o le soifuanga le waie. A le o vava i atu ia e li fasa. Wa le ise tamau ainga o iopu. Launa tamau ainga ma le mea sa milionea ai. Wa le ise mea. Amen. O le atala ngā o le matiba le waie. Wa taunga tā le soifuanga e le whapea ngā o Samoa. Le fuita te whalongolongo atu i whono. Tanga, ia whamai o taunga tā Samoa. I le olanga. Le ai whapea ngā fwoi New Zealand. O le matua taunga tā. O le soifuanga le wa iei New Zealand. Ia e leise se tio. Le anga o mea te taua na tutupu. Tātou te iloa ai. Wa o taimi i o whailonga. Wa lata le toe whio mai o le ali. Nea lai tala noa mai la ia e li fasa le ti manu ia IOPU. E tala noa mai i le a fianga wha li tangata le wo o isiana wo. Wha mawhana whala ia te ia. Wha noa fantasi mai ia ona wa afia lona tamau ainga. Wa afia lona siu manga. Wa afia ia
lona ainga le wa le se mea le fa wo o a fo ile tumwa yo puseo ile alofiona bai wa afia ile mai papala o le tala noa mai la le ati manu se fa ma fana ya te ia se la fa noa fa tasi mai ia ai se fa ma fana ya te ia o le winga leo le sa wa e fasa le ti manu langa o ia o le wo mamaya yo o ia foi o le ano ma le ivi ma le toto o yo e o mo aso uma e uso foi mo aso vale lona lua o le faitaula e fasa le ti manu malana tala noa mai ia pe e fa le leima ta upu o le tusia yopu o la tala mai ai ma sa afi mai ai le tangata leo e fasa le ti manu i se la fainga wo ma se ono uso ma se ana wo o yopu e te maua le mata upu e fa te maua le mata upu e lima e te maua le mata upu e sfuru lima ia e te maua fo i le mata upu e lufulurua le tala no mai a e fasa le ti manu e winga i le afianga fa le tangata o ia isi ana wo ia po so na uso foi tele mele wa fia ia yo tele tonu foi tatou amen tatou manai o manava ngā wenga le nei afiafi aua ne ia fia o tatou ainga ile le tango lima amen o le afo o le fafita uli le ia tunu ia damais no ia saina filipino fa maile mato doctor na mato wa o ngai no money empty stomach no money o le fafita uli lala ia o le mativa o no le taungata o soifua o na lato ioe lea mafatanga le unga li le ia fa la tene e fatau aisia wa mativa le ngor fa fita uli ma le afianga le lulangi wa mativa mtautale le soifuanga o me tutupu ai e tanto mala malama e moni mafa maoni le fina ngalo le atua tanto te o i pupuanga ai le pupuanga tele pupuanga le ai ngo isa le fa mai ai Yesu tanto te ui pupuanga ai e matala mo matala ma e mala malama ma mala malama ia to ai le tai au ai ni sau le fili fa atu tu vale ino tanto loto ia fianga ia moa o elo mana anga ile ai ase tanto sulfa inga na o le atua lo tanto sulfa inga e a mai ai le to file muo oema matau si ai o tanto ai nga fa tai lo usu nei tai au le fo o manava mai nga wenga ia o tanto nga wenga tau si le aso ma le aso amen ia awane ia awane I whaloloa tātou whanau. E ui ai na tau ngata leo langa. Ia ai tali tonua lea tātou te lava papale a ma tātou loa. Ma tātou henoina ia tūlanga uma. Aisea ono le sosoani mai a lea tua ia te oe ma. Tātou o le tangata lona lua. Amen. O le tangata lona lua o pili tati le sopa. O le tali tonunga ma le mau, e tupunga mai ia sua fo ilea po sua, le atali I la ititio a per amo ilana usunga lona lua, ili tamaita I suafa ia kitura, e te mauai o kene se lufu lima, faiupu e lua, ma le faiupu e ono. O le whanaula a per amo ia kitura, e toa ono tama, e la ititi ala le tamale o sua ia po sua fo I se si taunga le la e tupunga mai ai pili tati le sua ai mata fo I la iai e uso fo I la ngai e tupunga mai ia iopu
I le whanaunga le a Sara po sa rai. Le mawai i sa ako. Le mawai a Iakopo i sa ako, whanaua i sa ako, le tamaleo i sa kara. Le whanaua i opu. A le tupunga mai i le sistai le tupunga o apero amo ia ki tura. Le mawai le whanau le lai titi le sua whaiasu. A le whanaua ia pelitati le sua. Nai mata le i le whaatati anga o le ngafa. E uso, e so toto, so ano, so ibi, ia iopu ma pelitati. E le ngata la ina toa ua pelitati o lana wo wha pele. A uso tu ofe fo ilane to lua le. E UO mo aso uma, e uso fo i mo aso vale. Le la wo aso vale ia iopo lana wo polo na uso fo. A le usa vali mai. Amen. Te bani mai se maia se la noa fatas. Se upu fa mawhana se ana wo. Ona ua matua mawhatia yopu. Ele se matua mawhatia yopu. Ale fai mai ua tatae se itulou le tingifangu. Ia pole ale mea maai tau mawhai ai e pa aititia le maneso politi ngā. Amen. Lea lai tala no maila, fa maila, o le vahenga le matau lia foi ina ufana nau le whanau le aki tura. O na halu leo apero amo mamealo fa mamori le tu i sasai. Fa maila, e no nofo i le tu i sasai o Palestina. Ia le whanau ngā lea. E iei vai tau lea sa saini ai e drama o Palestina drama i Amerika. Ia le taua Abraham called oi latou uma na tupunga mai a Abramo e osi le latou whiangainga mai Israelu a e lela via i Palestina na o le whanau la lea o le talitonunga o le whanau lea ki tura le to ono lea la iei pilitati le sua longo winga o le atali i lea o sua o pilitati. O le tala noa mai la pilitati, o le tū ma leanga i whanua, ma leanga nuu o le tangata. Amen. O le ewa tala noa mai pilitati, le sua i a IOPU. E tala noa mai i le tū, ma leanga i whanua, po leanga nuu o IOPU. Amen. E mata e o le human rights. I le lalolangi nei, tasi le tu wa matua whaataua ina, i le nei lalolangi, o le aia te tau le tangata. O le aia te tau na te iloa ila na tu, o le aia te tau na te malama ila na anga i whanua. O le aia te tau fo e whai eila o filifilinga, ia mala o filifilinga. Pea ona uta ua inglisi o whaasoa. Ai mata i le kalesia i 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ia o le 𝚟𝚑𝚍𝚎 o lona winga o le human rights o le ia te tau o le tangata. O le ia te tau o le tangata le kalesia i 𝚟𝚑𝚍𝚎 na te talitonu ai mawhia i le atua. O le talitonu ngā ia te tau foi ia e furitua ai i le atua. O le aia te tau e te ola whaapaia ina ai mo le atua, ia o le aia te tau foi, ia e pule aia oe malaua mio i lumo o le atua. So o le aia te tau le teimi leo wa tātou iai, leanga o le tala lea le tuspa ia e whaitau whapea tuspa ia o lo tātou wola ma soifua i le teimi o le kalesia i 𝚟𝚑𝚍𝚎. Le kalesia muli lea o le winga o le upu 𝚟𝚑𝚍𝚎 o le aia te tau o le tangata human rights. Lea la tātou lea la tala noa ai ia pilitati le sua. Ia IOPU. I lana aia te tau. Amen. Aia te tau e tangi ai i le atua e soso ani mai. Ma taulia foi o le winga o le upu IOPU o whea tama.
Where's the Father? Amen. Lea la tang e tala no mai pilitati ma whaasoa mai ilona uso po lana UO mo aso uma ilana aya tatau. Amen. Ea, e whai ai lana filifilinga. E wha mai le tala. E tau no mai le wali ilea. Mo tau waua ina ngase ya IOPU. O le winga o le tala. Mo tau waua ina au umalo ono sa IOPU. Ale manai ai o le teimina toyo mai ai le awali ia. E ta toyo ya pilitati. Wha mai la le tala. O lo tala noa mai la ia pilitati le sua i mata upo e tolu o tusi IOPU. O le mata upo e balu. O le mata upo e sfuru balu. Ma le mata upo e lufu lima. Amen. Tala noa mai i le ia te tau IOPU. Tu, ma le anga i whanua, ma le anga nuu, o le identity IOPU. Matau lia foi o IOPU o le tangata saola na mio ma mio tonu. O le tangata foi e matau ia Iova. O le tangata foi e alo ese ma mea le anga. O le ia te tau lea IOPU. Mo ia malana mafutanga i lona atua. Whapena foi la oe. Maa uni nei a fiafs. Ai whaisau filinga tonu po fea leu ia ai a te tau. E te tau ana wha mua manui ai oe. Manui ai a mo tātou ai. Nga manai ale. Manai ole manava o ngā ruenga. O le UO mo aso uma. O le USO mo aso vale. Fa o ngale leile tātou ai a te tau. E manuia ai oe malou ainga. E manuia ai fo ia u malou ai. E whaatala e a fo ia. E whaale e le manuia ai oe malou ainga. E le manuia ai fo ia u malou ainga. Te ase se o na wha o ngā ina le tā ia te tau. Ta ole le wo muli le tā ma o sofara ne nā ama. Ele o manino mai. Po fea le tupunga o le tangata lea o sofara na naama. Nai mata le iai, fa mai a tonu e sau o ia mai naama, i le tua oi i saute o yuta. E folinga mai la e le o mamao tele le tangata lea. Langa o yuta, o totonu o le lau ele o yuta, ia e iai ia, ino nofo ai ia si meona. A ona tua oila e pe e folinga mai o lea nga i mai lea ia amaleka ia po le tule ia e toma ia po le tu foi le ia e kopito. Amen. Ai fa mai la o ia la le o le wo muri IOPU. Na tala noa la ia IOPU i le anga vaa fa le tangata. Lona winga o le anga vaa le ia IOPU o ia o le fai pisinisi. Lona anga vaa fa le anganga o ia o le tangata e matau i le atua. O ia o le tangata ami o tonu i lumba o le atua. O ia fo i o le tangata e alo ese i mea le anga. Ale ala utala noa mai ia so farane na ama. O ia la o le UO mamae a IOPU. Amen. E leo ta ua mai pe yeso na so tanga i le tino toto ma ano e pe ona yai ia e li fasa le timanu ma pili tati le sua. Ben vai le UO mamae. A o le sa weasi si ana UO ma faa mafana ma faa noa fantasi. Tau ave fantasi le mafatianga o le UO o isiana UO. Praise the Lord. O elifasa le timanu o le UO toe uso. Fa pena foi pilitati le sua e UO toe uso. O so fara na ama
o le uo mamae e le o manino pe iai se pitanga o le tangata lea mai yopu. Ai peile anga paa lea mai I o le la fai ngā uo mamae mai yopu. Le o tu ua lo na ainga, tu ua si ana whanau, tu ua o na tiute fai, ai malanga whantasi mai ma ili fasal ti manu, ma pilitati le sua, se yo mai e asi le lato uo ina walato whalonga mai, ua mafatia le lato uo. Amen. Te o nau tau o le anga vaa le iaio, ia e le tau whailo, o le tangata e whai pisinisi, ia o le tangata fo i lima mauto i lima fai pisinisi e ola pisinisi e tau ina. Ai tā lofa o lea ua afia lona tūlanga wha le tangata o na ua leise tamau ainga. Amen. Ua wha le tonu ua leisa na whanau. Ua leai fo i se a fo ia. Ia le tūlanga le la la lata masiona ainga. Ono o lea fianga le wo o ye. Fa mai la le tala, tau nuu mai lo leo le awali inei. Na baba ai mamao mai ai le tūlanga le wa ye se la to wo po se la to uso po. Ma taulia o le mafuanga ma le whaponga ina leio no mai. Ina ia wha noa whatasi mai opu le la to wo. Le la to uso po. Lua ina ia wha fana ia yo o tūlanga la ia sa tala noa mai ia ile tōtoru lea ia yopu ele ngata na tala noa mai ele fasa le ti manu ile afianga fa le tangata o pilitati le sua ile tū maleanga I whanua maleanga nuu ia yopu ai o so fara ile anga vaa fa le tangata lea na laina la tau tala noa tau wha fana ia yopu. Ai va mai la le tala, ina ua la tau nuu mai. Amen. Ua mafatia yopu. O na la tau no nofo lea ma yopu. Ele iaso e fitu, ma po e fitu. Ai fika iei fale mafofau ma lo fo I mahana tunatu iei. Ele I whaingo fie le ngā luenga a uo ia po uso yopu. Amen. Lea uo mai nei, ua no nofo I whafo I le ele. Ua no nofo I le ele lono winga I leo tutonu o se fale. Ua no nofo I le ele. Amen. Ua feso tai le tangata na fausia o ia I le ele. Ma le ele na fausia ai o ia. O lea ua matua feso tai le ele ma le tangata na fausia I le ele. Ono lea ua nofo I le ele. O le mafua anga fo I lea na laina manao ia lea tua ia Mose. Mose I oi lunga o le maunga ho repa ino uwa iatu Mose le la au tala umumu ai le afi ai le ifa umatia pe mule la au tala masani na wasoso atu ia Mose alfa mai ia le atua si ufonga le atua Mose tatala use vai. Amen. Danga ngai te sau ma se vai mai o ia kupito ia antonu fo se vai na Asia si ai ma ba aia ia le lafu manu ale tamau sto ainga to ino ia tero e te mana o te ave esel se vai nai lo vai a ia fa tu lo tangata o oe ole ele se tu lo langa na faia o ele se tu la oe ole ele po ia. Amen. Ia feso tai lo ele ma le ele po ia le wa fio ai le atua. Amen. Se ilua toe feso tai. Ka pena fo ila le talale. Pa maia ua nonofo I po e fitu ma aso e fitu ele.
Aisia, wa matua ma fatia yopu. E fa maili tala tuspa ia, wangungu. Le ai ma se leo ma se tala e faiatu, iaso ia e fitu. Aisia, wa iloa le leie e li fasa le ti manu, ma pilitati le sua, ma so fara na ama. Le mafatia le wo o se lanto wo, po se uso fo. Ia o haise se o le ato e faiatu sana tala, a se mata po le ale tūlanga le wo o iei le mafatianga o iopu wa sui le lato wa ai ia iopu le lato uso po le lato wo. Amen. Kei loa fo le manai na o le manava o ngā luenga. Amen. Te le mana o e te watu po ua iei ni mafatianga i tono le ainga. Sa e usu le tae hao manuia le ainga. E te tau ana tātou fo i le ainga o manuia. I se tasi o tala whanua no se tasi o wo. Uso e whai ngā luenga wa ngalo e le te mā o na songi se o na tōrua se tūlou. Nana whaalongo tua o tangi maile la tamalai titi. La whapea leo ia lai ala se o na tōru nālu lo le alu. Ele ileva na tau nuu i whanwhai ngā luenga. Ai vili atu lo nā whine matua por se fulu tau sanga. Tēri sau le whali wa maliu. Mami, o le tala ngā matua whaa. Te le mawhai o na titalia. Whape nāla le langona le langona ai ia soo, ia uso, ia uo, ia po uso. Te lato uo sa mawhana le lato mawhtanga. Sa lato whai mea fantasi, matanie fantasi. Amen. Ao oi na lato whai loa e fia. E tau sami fia ori fantasi. A lewa lato uo mai wa iai le swinga. O le lato wo, ta lofa ia yo. E tau le leia fo i ma le winga o lona ingo o fea o iai tama. Hallelujah. Wale ise tama ia yo. A lela wa tama yopu ile atua. O lea na whaatanga ina ia le Filipo Satan. E sauna te whao o le tūlanga lea ua o iai yopu. Ai whai mai le tala tuspa ia e le ianga sala yopu. E le i tau wale eina pe tau sala ina se e yopu, Yehova se upu. A fo ilana tala lea ia wha manuina pea le suafa o Yehova. Tari tonu fo i wha pe nasenga se manatu po se nganga iate oe ma ule ale teimi tātou ke mawhatia ai. Awani o tātou whaia se upu lo tātou watua, pauale tātou tala ia wha manuina pea le suafa o Yehova. Lea la wana nofo nei le vaenga le mamata mata ia yo. Hallelujah. Ile fitu aso, a toa le leile vai aso, o no nofo ile ele. Ele ngata ina no nofo ile ele. O la foi faile ngā luenga iopu o le balu o lona tino e ai ono le man ngeso wha ngā mea ma ai e salu ai ma balu ai lona tino a le taimi foi lea ua faile ngā luenga a le tolu lea o le asu le lefu i lunga o la ulu o le ata lea ma le ngangana lea ma le ngā ioinga lea ta watu i a iopu. Ua matua no nofo i le fuefu, wala tu no nofo i le ele, ma afu le fuefu le ta watu ia te ia, ua matou whano noa fatasi mo oio. Ua matou ti ngā fatasi mo oe, o le ata leo le sala mō moni, pe o na tala ai le tuspa ia. Amen. O le moi le ele, pe moi le fuefu, ma afu le ie tala, o le ata lea, o lo tau mai iai le salamo moni e o iai le tangata iuteia. Amen. Lea la ua whai e wo iopu po uso iopu, o no lea,
Whaanoa fantasi mayopu. Tinga fantasi mayopu. Ale ngata foilea. Se la tala se tauma. Whaamalu waipe whaamawhana ai I a yopu. Amen. Sa lato whetangisi. Le anga le tangi. Tato whetangisi le neila lolangi. Le ase mea o I mawhatia I tangi le atua. Amen. Ya fo se mea o te mawhatia ai. Tato whetangisi le atua. Le anga sila fia. Ma whaafongaina. Ma malama le atua. Ile ngana o tato loi mata. Peila na whaia le auso lea. O woi. Le ngate na lato tangi a we. Ma whetangisi o no lato wo. A wano nofo ele. A waaso e foile e fuefi o lato ulu. Amen. O se me silio na whaatau. A lea wa lato uia. Ono lea. O lea lofa iayo. Fili o lam. O lea lofa whaale wo. O I whaale uso. Fili o lave le upo eleni. O lona wha samboina. O le alofa whaale uso. Uso o UO mo aso uma. Ai uso mo aso vale. Lela ua whaia UO ia ma uso yo. O lea. Amen. O le lato whetangisi. O le lato nonofo ele. O le asua e o le wefu. E whaai lo atuai ia yo. Lo lato nganga mo lo lato loto mo lo lato lofa I se lato wo. E wha pena fui lantato. Amen. Peo lo ta ua ia e li fasa le ti manu ma pilitati le sua. E iai le sootanga ma yo. E le tino toto ma ano. Lo no winga o le uso. Amen. O so faral na ama o le lato wo fa peli. Ale wo mai. Amen. O le ata foi leo tato. Hallelujah. E mana o mia e le tina o le ainga o e tama. E mana o mia foi le tama le tina o le ainga ma le whanau. Ena ia. Awane I maua ia afianga o le tangata e pei o na tala noa mai ei e li fasa le ti manu ia yo. Ni tātou malama le tātou wanga I whanua ma le tātou tū o le tātou wai ia tatau. Amen. E pei o na tala noa mai ei pilitati le sua ia yo. Ia tātou loa ia ngā waa wha o ngā hina li leia tātou wanga waa wha I tangata. O le mea lofa, o le tāleni, po ina atu e le atua. Amen. Tāwhitai fwoi wa e usu I ngā luenga le nei tae au. Ia o le anga waa watu ina atu e le atua e wha o ngā hina ai lo soifua mo le tātou wola. E tausia I o tātou vainga. Amen. Mafua anga fwoi leo le nau o tātou o mātua e avea tātou whanau ia o onga. Ina ia maua le poto ma le ata mai. E pei ona iai le auti ia e li fasa le ti manu. Le anga tumu le poto ma le ata mai. Amen. E tausia ai o tātou ainga. Ia mo tātou e kalesia. Ia nuu fwoi ma la whanga. Ia e pei ona tātou wō mai ai. Samoa, ia o le tātou por kalamil na o le manai o le manava o ngā nuenga le leia fiafi. UO ia so uma, ai uso mo aso vale. Ai whaafitai ia e li fasa le ti manu, pilitati le sua, ia maso whara na ama. Amen. E le ngata ina tau UO ina yo, ai oso o lato uso tu ofe. Le UO mai ina ua whatia, le whai ngā malanga IOPU ma ua mawhatia le aingo ia IOPU. Amen. E maise lona ainga ale UO mai e tu ina mai le tau au so ni mai la tau te tangi fantasi ma whaanoa noa fantasi. Maua se wha ma whananga I se la tau UO po se uso po ona ua mawhatia. O le winga fo I leo tātou sa mua. Amen. E mana o mie lo uso, mana o mie la UO. Sautala wha ma whanawhana, so winga ma whanawhana, amen. E wha pēnā ona
Suia ai mawhatianga, suia ai le tinga. Amen. Ile ori ori. Praise the Lord. Evi ia ai le atua. Ia Samoa. Ia o tātou au nanga nā manai o manava ngā luenga le nei a fiafi. Whaafitai lau tatalo, whaafitai lau tāpo inga. O pāanga uma foi le nei au nanga whaafitai ai lau po meni. Whaafitai foi le siaina o le nei a au nanga. Ia e whaapena na whaalau tele ai le malo o le atua. E pei ona iai le whimi a whaia lo whina ngalo ile lalolang. E pei ona whaia ile lang. Lea po se leo o papa. Ia e matua atu lava i nā Samoa. Ao le tele tonunga. Ia tupulo whantua ile tali ile tau longo mai o ana fionga. E malosi ai lo tu whaleanganga. E malosi ai foi lo tu whaleanganga. E manuia ai lo tu whaletino. Ia e manuia ai foi o mātou tu whaletino. Ao tātou iai le nei o langa le tu mau. Ia nei taimi ia o le whaawina tātou mawhtanga i se talo mātou. Whaatik tele anga po ia i lo mafuta mai. Lo whaatasi mai. A vea foi le tala mai le atua o a fionga mo i mātou. Ia o se toi whawhangu foi. O se toi whaamanatu. E toi ti mata ai le mātou upenga. Toi a fua ai se mātou tai au fou. A wātu tonu o mātou ainga. Mātou wāma mātou taito lua ma whanau. Ia ai maisi alu tātou wāma lau whio tama. E tā pena ai o mātou tangata. A wā lata lo toi a whio mai tama. Whamnuia i lau au auna ia mai ki le insinia ino le nei por kalame. Ai maisi le au whai ngā nuenga. Ia fo ia te oe le vi inga whamangano so mātou whaale tonu no o Yesu. Amene ma amen. Ia manuia ia fuafuanga whai o le nei a fiafi. Ia iaileanga le lei o le atua. Ia mai te au nei mai Wellingtone. I le por kalame le manai o manava o ngā luenga. Ia whātou whā soifua. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory.
We will fight for every soul. We will fight for every soul. Come on, we give our lives. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready.